Dobry wieczór, drogie dzieci. Dziś Ciocia Ola ma dla was na dobrano zwiersze pana Tadeusza Śliwiaka. Usiądźcie zatem wygodnie i posłuchajcie opowieści o szybkim ślimaku. Prosi pani ślimakowa. Ach, mój mężu drogi, skocz na jednej nodze, proszę, po serna pierogi. Masła także weź 3 deka i soli 2 gramy. Trzeba spieszyć się z obiadem, bo dziś. Gości mamy. Proszę bardzo, już mnie nie ma. Długo nie zabawię. Poszedł żwawo. Nie było go. Siedem godzin prawie. Już wróciłeś? Pyta żona bo w państwie ślimaczym czas nie liczy się jak u nas, lecz całkiem inaczej. Ślimak wszystko robi wolniej, lecz bardzo dokładnie. Więc nie drwicie ze ślimaka to bardzo nieładnie. Wieloryb i flądra. Żył sobie w morzu mały wieloryb. Każdy do zwykłych zaliczał go ryb. Bo taki mały był i co gorsze, mógłby pomyśleć ktoś, że jest dorszem. Śmiały się z niego ryby i mątwy, że taki chudy, że taki wątły. Chociaż nie jestem sama zbyt duża, lecz to karzełek, wrzeszczy meduza. Patrząc nań, matka biada żałośnie. Co ci się stało? Czemu nie rośniesz? Może, mój synku, za dużo pływasz? Może za mało tranu zażywasz? Przyszedł pan doktor. I jęknął. O rety, trzeba zapisać coś na apetyt. Każdy dokuczał, każdy kpił tęgo, każdy nazywał go niedołęgą. Myślicie, że martwił się tym? Skądże nie? Bo zakochał się w pewnej flądrze. Wcale więc dużym być się nie starał, bo co by to była z nich zapara? Gdyby był wielki, a ona mała, to by go pewnie wcale nie chciała. Lecz gdy zaczęły smarliwe plotki, po całym, plo, po całym morzu roznosić plotki: Że wszystko przez nią, że to jej wina, że cały rybi ród ją wyklina. To oświadczyła wielorybowi, że musi się jeszcze zastanowić. I choć ją błagał, i choć rozpaczał za męża, wzięła sobie sandacza. To może teraz przeczytam Wam o zakochanej żabie zakochała się żaba w ogórku kiszonym. Ach, ożeń się ze mną. Przecież nie masz żony. Ty jesteś zielony, ja też w tym kolorze. Ładna będzie z nas para, więc ożeń się orzeń. Jeśli zechcesz, to będę mieszkać z tobą w słoju, a ogórek na to. Zostaw mnie w spokoju. Nie pleć bredni, żabo, i skończ swe zaloty. Nie chcę cię, boś brzydka i czuć ciebie błotem. Na te słowa żaba jak nie zarechocze. Co? Ja jestem brzydka? Patrzcie, go wymoczek. Nikt na świecie nie widział, daję na to słowo, aby żaba została panią ogórkową. A na koniec dla was tatarak. Powiem wam: to było tak. Pewien mały Beksa rak zgubił swego tatę raka i okropnie głośno płakał. Usłyszała płacz ten kaczka. Biegnie więc pocieszyć, raczka. Za nią czapla i kormoran pocieszali do wieczora. Nie płacz, raczku, tata wróci, nie zostawi, nie porzuci. Może błądzi gdzieś w szuwarach, odnajdziemy tatę zaraz. Brodze w wodzie po kolana, Panie Raku, proszę Pana, gdzie Pan jest? Tu synek płacze, Pański synek, mały raczek. Ale gdzie tam, znikąd słowa, może rak zimować? Nie znaleźli go, a to Ci pech. No dobrze, moi złoci. Ale wiersz ten trzeba, tak czy owak, trzeba skończyć, wydrukować. Trzeba zrobić coś z tym rakiem, przecież musi gdzieś tu być. Robić mi psikusy takie? Wstydź się raku, wstydź. Wołam głośno do literek. Hej, literki, stawać w szereg. Dużo was tu, znacznie więcej niż ziarenek w główce maku. Poszły szukać. I znalazły. Tatę raka data To na dzisiaj już wszystko. Śpijcie słodko i jak zawsze bardzo mocno uściskajcie na dobranoc swoje mamy. Pa, pa!